Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Украинада бара тургъан спецоперацияны аскерчилерине КПРФ-ни Зеленчукда бёлюмю гуманитар болушлукъ джибергенди. Къарачай-Черкес кърал университетде миллет тилледе ючюнчю кере тотал диктант джазылды. Джёгетей Аягъы районну Ара межгитине азан айтыудан конкурс ётдю. Зеленчук районну Коммунист партиясыны членлери ДНР бла ЛНР-де спецоперациягъа къошулгъан аскерчилерибизге 2014-чю джылдан бери да болушлукъ этгенлей турадыла. Аскерчиликни байрам кюнлеринде да джердешлерибиз уруш баргъан джерге баргъанлагъа гуманитар болушлукъ джибергендиле. Зеленчук районда джашагъанла талай джылны узагъына СВО-да джашларыбызгъа гуманитар болушлукъ этгенлей турадыла. Коммунист партияны членлери 2014-чю джылда биринчи кере джангы къуралгъан республикагъа 6 тонна ашарыкъ, 5 тонна гардош бла 1 тонна ун ашыргъан эдиле. Андан бери талай джыл озду, алай а ол ишни тохтатмай бардырадыла. Зеленчук районда джашагъанладан урушда джашларыбызгъа болушургъа излемеген адам джокъду десек, джангыллыкъ тюлбюз. Сёз ючюн, Къобанланы Разият, джылы келген къарт тиширыу болгъанына да къарамайын, джюн-чундайла этип, урушда джашларыбызны аякълары сууукъ болмасын деп къайгъырып келтириученди. Ма бюгюн да къуру къоллары бла келмегенди. Сау-эсен къууанч бла, Аллах къууанч бла юйлерине сау-эсен джыйсын. 2014-чю джылдан бери Зеленчук районда КПРФ-ни кючю бла СВО-да джашлагъа гуманитар болушлукъ 18 кере ашырылгъанды. 25 тоннадан артыкъ ашарыкъ, кийим, къурулуш ишлеге эмда джашаугъа амалсыз керекли затланы ийип турадыла. Артыкъсыз да бек багъалыды бизни джашларыбызгъа сабийле джазгъан письмола. Алада джуртларыны джылыуу эсленнгенча болуп, алгъа учунадыла, хорламгъа джууукъ боладыла. Спецоперациягъа къатышхан джердешлерибиз КПРФ-ге уллу ыразылыкъларын билдирип сёлешедиле. Письмола джазадыла. Аны бла къалмай, бу организацияда джаш тёлюню патриот сезимин ёсдюрюуге джораланнган ишле тохтаусуз барып турадыла. 2 джылны ичинде СВО-гъа аталгъан 10-дан артыкъ иш этилгенди. Джаш адамланы Кавказ ауушланы фашистледен азатлагъан джерге элтедиле. Джангы эсгертмеле саладыла, сабийлеге джигитлени парталарын, школлада мемориал къангаларын ачадыла. Быллай ишлеге башчылыкъ республиканы парламентини депутаты, Зеленчук районну Коммунист партиясыны биринчи секретари Чотчаланы Аубекирни къызы Роза башчылыкъ этгенлей, керекли джумушланы баджаргъанлай турады. Джанкёзлени Медина, Шибоков Мухаммед, джангылыкъла, Зеленчук район. Озгъан кюнледе Украинада бара тургъан спецоперациягъа къошулгъан 34-чю номерли аскерчи бёлекни джашларына Татаркъулланы тукъумну тиширыулары эмда школлада окъугъан сабийле да къошулуп, 23-чю февраль бла алгъышлап, гуманитар болушлукъ джибергендиле. Озгъан кюнледе белгиленнген Ата джуртну къоруулаучуну кюню бла бюгюнлюкде Украинада спецоперацияны бардыра тургъан аскерчи джашланы алгъышлап, кёпле гуманитар болушлукъ джибергендиле. Аланы арасында айырылып Татаркъулланы тукъумну къызлары, анала, кеслерини джюрек джылыулары бла джашларына джылы кийимле, аш-суу, дагъыда кёп затланы джыйып ашыргъандыла. Бу ишде артыкъ да бек Джангы Къарачай элде Россияны тиширыуларыны союзуну члени Татаркъулланы Харшимни къызы Люба бла Джёгетей Аягъы районну администрациясыны къуллукъчусу Татаркъулланы Ильясны къызы Марина кеслерини уллу къыйынларын салгъандыла. Сабийле письмоларын джазгъандыла, устазла да болушхандыла. Аны юсюнден айтады Татаркъулланы тукъумну тамадасыны заместители Татаркъулланы Замир. Ол къуру бизни борчубуз тюлдю, ол весь Къарачайны да борчуду. Аны ючюннге деп джан аурутабыз биз алагъа. Письмо да джаздыла, школладан, башдан открыткала ийдиле, ол затланы ашыргъанбыз. Аллах айтса, энтда мундан ары, энтда ол затланы этерге деп турабыз. Ма бу затланы этген Люба, женсоветни тамадасы, андан сора Марина, Ильясны къызы Марина, неме, Асият, Динара, ма ол тёрт къызыбызгъа къурман болайым, бек разыбыз. Урушлада болгъан джашлагъа джан аурутуп болушлукъ этген къызлагъа, аналагъа минг-минг бюсюреу болсун дейбиз биз кесибизни атыбыздан. Чотчаланы Ахмат, Муков Ринат, «Джангылыкъла». Саулай къралыбыздача бизни республикада да Къарачай-Черкес кърал университетде ючюнчю кере миллет тотал диктант джаздыла. Анда хар миллетни келечилери кеслерини ана тиллеринде тотал диктант сынау иш джаздыла. Андан Джанкёзланы Медина да болгъанды. Джылдан джылгъа миллетле ана тиллеринде диктант джазыугъа уллу магъана бере башлагъандыла. Бизни республикада кёбден кёб адам ана тилин билирге тырмашады. Ол себебден бу ишге тири къошуладыла. Къарачай-Черкес кърал университетде тёрт тилде джазылады сынам иш. Диктант джазаргъа излегенлени ичинде джамагъат-политика къуллукъчула, устазла, шахарны мэри, тышындан келген къонакъла, студентле эмда башхала бар эдиле. Быйыл диктантны Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти, прозаик, драматург, 30-дан артыкъ китабны автору, джазгъанлары 52 къралны тилинде кёчюрюлген, тилибизни, адабиятыбызны айныууна уллу юлюшюн къошхан адам Байрамукъланы Халиматны чыгъармаларындан юзюгюн алгъан эдиле. Диктантны къуру бизни республикада джазыб къоймайбыз. Саулай къралыбызны арасында къарачай тилни билгенле, джазаргъа излегенле эмда къарачайлыла, малкъарлыла кёбюрек джашагъан къраллада интернетни кючю бла бизни бла бирге джазаргъа мадарлары богъанды. Интернет джанындан бир кесек чырмау богъанда, керти ишни аллын тыялмады. Диктант джазылды. Бизде да, Малкъарда да, тышында да, бизни республикада, тыш къраллада да кесин къарачай-малкъаргъа санагъан, къарачай-малкъарны тилин сыйлагъан, аланы барысына да бу керекли ишди, керекли джумушду деб, алай ангылайла да, ол затны юсю бла да, къуру тил болуб къалмайын, ол затны юсю бла да миллетибиз бир биригирмеди деб, ол юзю бла башлагъан. Башында айтханыбызча, диктант джазыугъа къошулургъа излегенлени арасында Къарачай шахарны мэри Орусланы Марат да бар эди. Ол быллай миллетге керекли ишлеге къачан да тири къошулады. Биз миллетибизни, тилибизни, адетлерибизни сакъламасакъ, келип киши бизге ол затланы этип, бизни ючюн къолубузгъа берлик тюлдю. Ол ата-бабаларыбыздан алгъан адетлени, тилибизни мындан ары джаш тёлюге, ёсюп келген сабийлеге бере барыргъа Аллах бизге ол къарыуну, ол игиликни берсин. Ана тилибиз бизге неден да багъалыды. Ол алай эсе уа, биз аны сакъларгъа, джакъларгъа, тикрар билирге борчлубуз. Джанкёзланы Медина, Лепшокъланы Алихан, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Джёгетей Аягъы районну Ара межгитинде азан айтыудан эришиуле ётдюле. Районну джер-джеринден келип, 50 адам къошулгъанды. Толуракъ хапар Джанкёзланы Медина айтады. Межгитде джыйылгъан адамла азанны окъугъанлагъа тынгылап, бек сейир дуниягъа тюшдюле. Тюрлю-тюрлю ауазла тюрлю-тюрлю эшитиле, джюрекге бир тынчлыкъ, рахатлыкъ келтире эди. Багъа бергенле тюз окъугъандан сора да къалай, къаллай ауазла бла окъугъанларына къарай эдиле. Азан исламда эм магъаналы затны бириди. Бир кюннге ол муслиманланы беш кере намазгъа чакъырады. Джыйылгъан джамагъатны аллына чыгъып, республиканы къадийи Лайпанланы Муратбий хаджи алгъышлады, бу район эришиуледе хорлагъанла республикан эришиулеге къошуллукъларын билдирди. Аллах айтса, эндиги джолгъа мындан да кёп боллукъ болурла адамла. Аллах айтса деп ышанабыз. Магъанасы бек уллуду, бек теренди, нек десенг, бу азаныбыз бизни динибизни байрагъыча бир затыды. Билдирген, кесин кёргюзтген, хар джерни кесини макъамы, эм сыйлы сёзлерибиз айтылады. Сора джаш адамла болгъанына да къууандым, сабийлеге айтама. Къартла болгъанларына да къууандым. Конкурс эки бёлюм бла ётдю: 14 джылгъа дери бири эмда андан уллула. Эришиуде араб сёзлени тюз айтылыууна да уллу эс бёлюне эди. Ахырында хорлагъанланы атлары белгили болдула. Уллуракъ къауумда Джёгетейден Башиланы Нюрислам биринчи оруннга тыйыншлы болду. Республиканы къадийи Муратбий хаджи анга махтау къагъыт да, ачха саугъа да берди. Биринчи орун алгъаныма Аллахха болсун махтаула. Аллаху Тагъала буюрмай, чапракъ да тюшмей терекден дейди да, Аллаху Тагъаланы бир немеси болур, саугъасы меннге. Быллай эришиуле болгъанла, Аллах айтса, ёсюп келе тургъан джаш тёлюге бир юлгю болур эди деп, Аллах айтса, ол магъана этгенбиз да, Аллаху Тагъала кеси болушсун, иннетлерин тюзетсин. Эришиуге къошулгъан эм гитче азанчыланы ичинде биринчи орунну Джанкёзланы Камил алды. Бютеу хорлагъанланы барысын да махтау къагъытла эмда ачха саугъала бла белгиледиле. Джанкёзланы Медина, Лепшокъланы Алихан, Мехак Аракелян, «Джангылыкъла», Джёгетей район. Зеленчук станцияда гитче сабийлени спорт школлары болмагъаны себепли, атала-анала, табышлы джашла джыйылып, кеслерини кючлери бла спортзал ишлегендиле. Аны ачылыуунда бизни корреспондентибиз Чотчаланы Ахмат да болгъанды. Алгъын джыллада Зеленчук станцияны кесинде спорт школ джокъ эди. Сабийле Сторожевойда болгъан спортзалгъа джюрюп тургъандыла. Станцияны кесинден болмай, аны тёгерегинде орналгъан элледен да джашла джыйылып, гитче сабийлеге тутушдан спортзал къураргъа кереклисини оноуун этген элле. Кёп да турмай, алай талай заман кетип, къолларындан келгенча бир-бирлерине болушуп, уллу залны джарашдыргъандыла. аны ачылыуу къууанчына Зеленчук станицаны администрациясыны къуллукъчулары, спортчула, дунияны чемпионлары келип, бек джаратханларын айтхандыла. Ма бу ёсюп келген тёлюлеге ма быллай бир зат керек болуп тура эди. Орамда айланып турмайын, ма былайгъа келип, джыгъышханмы этелле, окъугъанмы этелле, аллай бир джукъгъа, иги затлагъа джарарча, ма бу мекан бек керекли зат болуп тура эди. Бюгюн кюнде бу ачылды. Къуру республикадан джыйылмайын, саулай къралыбыздан джыйылып да бир соревнованияла этип туруучу Аллах аллы насыбын берсин барыбызгъа да. Бери къуру Зеленчук районну болмай, Къарачай, Джёгетей, Черкесск, Гитче Къарачай, дагъыда башха районладан, эллеринден да, шахарларындан да спорт школлада юреннген гитче сабийле келип, тутушну бардырадыла. Аллах разы болсун ма бу залны берген эрикгенлеге да, къалгъан джашла да бары болушуп, спорт да алагъа, наоборот, болушхан этеди. Саулукъчукълары, башчыкълары бирдеги болуп, отвлекаться этмейле башха затха. Ма бу спорт бла, я Аллах, алай къууанып турабыз, алай къууанып турабыз. Туудукъларыны къолундан тутуп, орамлада бош айландырмай, мында спортха юренсинле деп, саулукълу болсунла деп алып келгенди Семенланы Болду да туудукъчукъларын. Юйюбюзде тохторгъанамай бери чабалла. А ол бу болмаса, къайры чабарыкъ элле, орамлада айланныкъ элле да, Аллах кёп джашау берсин, ма ол бу затны былагъа къурагъан. Бюгюннгю кюнде здоровый образ жизниге келтирип кюрешебиз. Ма муну именно не только борьба, общий джашауну саулугъу болсун, миллетибизни белгили джашлары болсун деп кюрешебиз. Сабий спорт школуну халкъла арасы даражада хар неси да тап джарашханы себепли, тутуш эки кюнню барды. Хорлагъанлагъа кубокла бла махтау грамотала берилди. Мындан ары да сабийлени саулукъларына иги болурча мадарла къурагъанлай турлукъдула. Тотчаланы Ахмат, Аракелян Михак, «Джангылыкъла». Ал, джамагъат, муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къышхы чилле чыкъгъанлы, хауа бир кесек джылыннганды. Кюндюз орта тергеу бла 5-6 градус джылы, кече 1-2 градусха дери сууукъ болады. Тау районлада кюн чыкъгъандан ургъан сууукъ аяз хауаны джылыуун 2-3 градусха дери тёбен тюшюреди. Кече уа ол 4-5 градус болады. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе кюн ачыкъ болгъаны бла 5-8 градусха дери хауа джылынныкъды. Кече уа 1-2 градусха дери тёбен тюшюп, сууукъсуратырыкъды. Быллай хауа болум ыйыкъны ахырына дери тургъаны себепли, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары кюрт юзюлгенден сакълыкъгъа чакъырады.